Herkese merhaba. Bugün iki parçadan oluşan çok kolay bir bolero modeli anlatacağım size. Boleroyu yatay şekilde örmeye başlayacağız. Kaç zincir çekeceğiz? Upuzun bir zincir çekeceğiz. Ben şimdi size çok küçük bir model üzerinde göstereceğim. Eğer small bedenseniz, ben biraz uzun yaptım ve 5 numara tığla ördüm resimde gördüğünüz modeli. Eğer small bedenseniz ve 4 numara tığ kullanıyorsanız, ortalama bir tığ numarası vereceğim. 3,5 ya da 4 numara tığ kullanıyorsanız zincirinizi 120 tane çekmeniz yeterli. Her beden için, yani large beden için 130, X large beden için 140, daha büyük için 150 zincir çekebilirsiniz. Daha büyük tığ numarası kullanıyorsanız da bu verdiğim numaralardan biraz eksilteceksiniz sayılardan. Şimdi siz diyelim ki 120 tane zincirinizi çektiniz. Böyle upuzun bir zincir olacak. Ben şimdi çok küçük bir model üzerinde gösteriyorum. Temel bir sıra oluşturuyoruz 3 zincir çekerek. 3 zincirden sonra her bir zincir boşluğunun içine birer tane trabzan yaparak ilerliyorum. Bu şekilde birer tane trabzan yaptık. Temel bir sıra oluşturdunuz. 120 tane zincir çektiyseniz 120 tane trabzan olmak zorunda şu an sizin elinizde. İşte 100 tane çektiyseniz 100 tane trabzan olmak zorunda. Bunları yaptıktan sonra şimdi artık birinci ve ikinci sırayı anlatacağım. Birinci ve ikinci sıranın tekrarı şeklinde modelimiz ilerleyecek. Birinci sıraya başlarken 4 tane zincir çekiyorum. İpi doluyorum. Bakın şimdi şurada şu zincirin tam dibindeki boşluk bu zincirin boşluğu. Buradan bunu saymıyoruz. Bu boşluğu atlıyoruz, yani bir boşluk atlıyoruz. Bir sonrakine batıyorum ve bir trabzan yaparak ilk kafesimi oluşturuyorum. Başlangıçta bahsettiğim bu tekniğe çok dikkat etmeniz lazım. Yoksa model sağa ve sola doğru genişleme ya da daralma yapar. Dediğim şekilde boşluk atlayacaksınız burada. Bir zincir ve sonrasında bakın bir boşluk, yani en son işlem yaptığımdan sonraki boşluğu atlayarak bir sonrakine trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk atlıyorum, bir trabzan, bir zincir, bir boşluk atlıyorum, bir trabzan. Sıranın sonuna geldiniz. Bakın sıranın sonuna geldiniz. 1, 2, 3 zincirle ikinci sıra metoduna başlıyoruz. 3 zinciri çektik. İlk boşluğun tam ortasına bir tane trabzan. Sonra tekrar ipi doladık. Buradaki trabzanın tepe noktasına bir trabzan. Yani bir tane boşluğa trabzan, bir tane de trabzanların tepe noktasına bir tane trabzan yaparak ikinci sırayı bu şekilde ilerletiyoruz. Sıranın sonuna geldiğimde boşluğa bir tane, mutlaka son trabzanın tepe noktasına bir tane trabzan yaparak ikinci sırayı bitirin ki yanlarda eksilme olmasın. Birinci sıra metodumuz, ikinci sıra metodumuz. Şimdi tekrar birinci sıra metoduna dönüyoruz. 4 zincirle başlamıştık birinci sıramıza. Tekrar yine bahsettiğim gibi şu ilk boşluğu, bu zincirin boşluğu sayarak bir sonrakini atlıyoruz buraya. Zaten bu kendini belli ediyor. Burada aynı hizada olması lazım. Bu şekilde bir boşluk atlıyorum. Yine bir tane trabzan. Yani birinci sırada ne yaptıysak burada da aynı şeyi yapıyoruz. Sonraki sırada da boşluklara bir tane, trabzan tepelerindeki boşluklara bir tane trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Modelimizi yatay ve geniş bir şekilde, dediğim gibi 120 trabzan üzerine kurarak ilerleteceğiz. Kaç santim öreceğiz? Şimdi onu söyleyeceğim. Buradan örmeye başladım uzun bir zincir üzerinden. Şöyle göstereyim. Ve buraya kadar ulaştım. Şu şekilde ilerleyerek bu noktaya kadar ulaştım. Şimdi ne kadar ördüğümü size söyleyeyim. Small beden için yani aslında üzerinizde ölçeceksiniz. Şurası ön tarafta göğüs bölümünüzün yarısı kadar olacak. 2 parça örüyorsunuz. 2 tane aynı genişlikte parça örüyorsunuz. Şöyle birleştirdiğinizde ikisini, göğsünüzü ve sırtınızı tam şekilde kaplayacak bir parça olması gerekiyor.
Buradan ölçmeye başlıyorum. 23 santim kadar, 23 santim kadar ördüm. Bunu bedeniniz büyüdükçe büyüteceksiniz. Yani bunu böyle ördükten sonra üzerinizde ölçün. Ön tarafta vücudunuzun, yani göğsünüzün yarı göğsünüz kadar olacak burası. Yelek gibi düşünün. Sağ kanadı gibi, bu da sol kanadı gibi. Öyle düşünün. Şurası ön yüzü olacak yaptığımız boleronun. 2 parça ördük. Bunların arka sırt kısmını birbirine dikeceğiz. Birleştiriyorum. Bu arka kısım, sırta denk gelen kısım ve burayı dikmeye başlıyorum. Dilediğiniz şekilde, nasıl rahat ediyorsanız o şekilde dikebilirsiniz. Buradan başladım. Buraya kadar diktim. Bu dikişin ölçüsü ne olacak? Bu parçayı 2'ye katladığınızda arkada şöyle bir açıklık kalması gerekiyor. Biraz fazla açık bıraktım. Siz biraz daha yukarıdan dikebilirsiniz. Bolero olacağı için biraz arkadan böyle öne doğru düşmesi gerekiyor. Burası bizim sırt kısmımız, buralar önler. Yapmamız gereken, şöyle düşündüğünüzde, burası ön yüz, burası arka yüz. Şöyle düşündüğünüzde, benimki biraz uzun oldu. Siz daha kısa bir bolero yapabilirsiniz. Kısa ölçüleri verdim size zaten en başta. Şuralara düğmelerimizi dikeceğiz ve buradaki deliklerden onları geçireceğiz. Burada zaten doğal ilikler açılmış oluyor. Buradan da o kenara bir oya yapabilirsiniz. Nereye kadar oyamızı yapacağız? Buradan başlayacağız. Burada gideceğiz. Böyle şu çevreye bir oya yapacağız. İsterseniz kol kenarlarına da yapabilirsiniz. İsterseniz şu alt tarafa da yapabilirsiniz. Kolları da, burası kol kısım. Buradan itibaren dikeceğiz. Açık bir kol bırakacağız. Yani çok da böyle dar bir kol olmayacak. Biraz açık bırakacağız kolları şu şekilde. Yanlardan kolları dikeceğiz. Buradan da aynı şekilde dikeceğim kolları ve sonrasında etrafa yaptığım oyayı nasıl ördüğümü anlatacağım. Evet, bakın şimdi dikişi yaptığımız bölüm burada. Böyle kapattık. Bunlar ön yüzümüz ve ön tarafa bir oya yapacağız. Şuradan hemen uç kısımdan tığımı geçiriyorum. Bakın düz tarafından yapacağız. Burası dikişi yaptığımız kısım, yani ters tarafı, düz kısımdan oyayı öreceğiz. Oraya dikkat edin. Dikişli kısımdan örmeyin. Buradan itibaren 1, 2, 3 tane zinciri çektim. Şimdi bir tane trabzan yapıyorum. Bu ikinci trabzanım. Hemen yan boşluğuna 3. trabzan. Her bir trabzan boşluğuna 2'şer tane trabzan yapıyorum. 4. trabzan. Tekrar onun yanındakine 5. trabzanı yapıyorum. Şöyle ipi uzatıyorum burada. Sonra şu en baştaki bölümün tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Bunu alıyorum bu şekilde. Ve 1, 2, 3 zinciri çektikten sonra ipi tığın üzerine alıyorum. Bir tane boşluk atlıyorum. İkinci boşluğun içine yine aynı metotla ilk boşluğun içine 2 tane trabzan, ikinci boşluğun içine 2 tane trabzan ve 3. boşluğun içine 1 tane trabzan yapıyorum. Buradan tığımı geçiriyorum ilk trabzanın tepe noktasından. Burada uzattığım ilmeği çekiyorum. 1, 2, 3 zincir ve bakın bir boşluk atlayıp ikinci boşluğa geçiyorum. Aynı boşluğa 2 trabzan. İkinci boşluğun içine de yine 2 tane trabzan. 3. boşluğa tek trabzan yapıp ilmeği uzatıp ilk baştaki trabzanın tepe noktasından bu ilmeği çekiyorum ve yine araya 3 tane zincir çekiyorum. Görüntümüz bu şekilde oluyor. Şimdi eğer bu
zincirler size az gelirse 4 zincir de çekebilirsiniz. Sıkı örüyorsanız, burada bir sıkışıklık, daralma, çekme durumu oluşuyorsa aradaki zincir sayısını artırabilirsiniz. Ben biraz gevşek ördüğüm için kendime göre ayarladım. Bu oyayı şimdi geleceğiz. Buradan devam ettireceğiz. Hep ön yüzde çalışıyoruz dediğim gibi. Buraya kadar geliyoruz ve sonra şu kısımda da yapacağız. Ama kolları diktikten sonra arkaya geçip arkayı da aynı şekilde döndürebilirsiniz. Kollara da aynısını yapabilirsiniz. Ben daha dikmedim kolları. Kolları önce bir dikin. Ondan sonra bu popcorn oyayı devam ettirin. Bunun adı popcorn oya. Şimdi bitişini nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet, bahsettiğim popcorn oya modeliyle şöyle bakın burayı ve arkayı döndürdüm. Buradan geldim. Buraya da bitirdim. Sonra kollarda aynı metodu uyguladım. Dilerseniz burada aşağıda da aynı metotları uygulayıp şöyle dönebilirsiniz. Bir düğme ördüm. Tığ işi düğme bu. Bunu nasıl ördüğümü açıklamalar kısmına link bırakacağım. Oradan takip ederek siz de çok kolaylıkla örebilirsiniz. Kendi ördüğünüz örgünün renginde ve ipinde örgü yapabilirsiniz.